Asante sana. Mwithikise na musiaisia wa Thiani FM thina wa social media pages situ Facebook Thiani FM ifen wa sawitu binyero umuthi ni Thursday na Thursday ni ka TBT na muno ka TBT twithaa twililikana ciendu cia tene ila ciekikie na yu page ona atabiwe ila naye munini choku nikililikana mpaka umuthi ngatheka nondo nika masabu kethia kidogo maliulikana yu kwitu ninya last born ninya wete na tuzetu twe inge na yu ne atiania na sister na brothers yele ala yu tu thengea ne yetu ibakubi na twazetu to atiania uketha no tutiane to na mwako mumu so yu nyena brothers makwa atu atianie tutilanetwe ni sister omwe twaenda kwithia imwe so wethia yinde twamanyie twenda kwithia twimena ta twi atatu noketha ni twi kuenjoy kitindo gwala mebindo yate na tenange ni mukwele wondu ndithia tene ya imoyo kuthi ugula ni indo na mapesi alange matu ikuimbosi ni na zindu cia muthembozu but yu tuzongangite babika bandu yu azimona aele ne manene banga mebete jao ndithia wethia yu la kwimauya mamuzi mundani ni mume utumwa yu na atia ni gwendithia na my sister wala twateni tuizonga zonganga na nokotiwa yu na tweka kila mundu aitha cieweka unity imie we so yuzu awambe kutumwa ndithia ni weka na indo zitu cia imbingi ibindani kutumwa ndithia ni weka na abanga ai mwana ubongo nengo miss ketindo cha kuwa so no ngina nona ni ndiamba kuithia ni jao ni weka so yula na idea kuithia na idea kwatie thao na mwana wengi wetwa neto emuthita wa mbua eta mbua wa twaweta wa mbua wa at least ne Patrick twaweta wa mbua so twathi kutha becho thicho thawa twenzathi imano yoza tukune ko twa soda twagita ne matuni indi zikita watakela andu mezero so thi twathi kutha chothiku indo cialika mondane kwa mutumia weta wa mwania ola mutumia aingaila indo atwamusi so yu kuvika muzini wezi nileigwa tanasi ndanundu ninaona niandia kwithia ni weka so yu kuvika muzini athinele ya mzee jirani mwanye ningi ndaingi indo azia nazie ya mundani na ona mwithi ndinezo mona yu navika musi na kule withi munda wene niki nazeni wezi ndo izi nembingenya ninde miye ndipo utakwithia ni weka tikala kwitete ayukwelezia we mzee tiendata tiendata atenda mbongo nanda vicho ambea okazitha cia wikwete nethe ambea okazitha cia wikwete nethe so you chiwe kumunthi tata ku imagine pe ng'ombe pe mbui pe maloka nethe no wikwata tiziata but lainzi ya kuni discipline na kumbundisa kwethia ni responsible so chiwe kucha okazitha cia wikwete nethe mpaka munthi ke aiza kula nililikana ni weka ngambia kweka masabu yundo nelothi ndithia ngwete indo cionthe methe nika TBT. Thank you.